donc tu ronfles, toi, hein? Hein? Hein, gros? Yes. Oh. Yes. Hé. Qu'est-ce que tu veux? Hein? Quoi? Quoi? Yes. Quoi? Yes. Oh. Hein? Ah, mais t'es un peu chat, mon gros. Hein? Petit tigre. T'as la tête d'un tigre, mon gros. Hein? T'as la tête d'un tigre, mon gros. Hein? Petit tigre. Hein? Oh. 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 Yes. Hmm? Petit tigre. Hmm? Allez. Allez. Tu bouges? Allez, mon gros. Oh. Tu fais que dormir sur ce canapé. Hein? T'as un arbre à chat, mon gros. Hein? Hein, mon gros. Hé. Allez, bouge. Allez. Allez. Hé. Hé, dis donc. Bah alors. Dis donc. Elias. Elias. Et sa piscine à l'arrière, à l'abri des paparazzis. Ce domaine est devenu l'adresse de choix des stars en vacances, comme l'acteur José Garcia. Mais sur l'île,